Laengz zingh mienh muoz oc. Yie mbuo ih hnoi aengx buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv yie mbuo nyei laangz. Deix naaiv zungv norm laangz naaiv yie mbuo nyei laangz. Naaiv ih hnoi yie faaux mv jiex laangh dauh daaih lorz zaangh nor, buatc yie mbuo laangz hnangv nor, ziux deix daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Hitv naaiv lungh oc opv nor ninh maiv nangc njang. Oix duqv mbiungc mv bei naaiv deix nyei aanx. Naaiv norm dorngx yietc zungv yie mbuo nyei laangz, zungv sienx Yesu mienh nyei laangz. Maaih deix yiem zuqc wuov huaav, wuov huaav wuov nzopv wuov, mv baac zoqc nyei nzopv nor zoqc nyei mbuo Iu-Mienh yiem zuqc nzopv. Nzopv laangz naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei maaih deix yiem naaic. Janx-baeqc miuc yaac maaih deix yiem naaic, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Liuz aeqv, yiem norm njang njiec mingh mv deix mangc jienv deix dorngx naaiv, deix naaic yietc zungv sienx, mbuo Iu-Mienh mv sienx. Tov mbuo mienh muoz tengx daux gaux weic oc. Naaiv yiem norm dorngx, deix mbuo mangc jienv yie nuqv jienv ndunh naaiv. Mv buoqv naaiv zungv naaiv janx la'haic, mv zeiz mbuo Iu-Mienh janx. Deix naaic, norm naaiv se yie mbuo biaux nyei laatc biaux daaih yiem biaux jiex daaih gorx yiem naaiv. Yie mbuox mbuo Iu-Mienh mienh muoz, yie mbuo yiem go nyei biaux jienv youv jiex baqv bung biaux jienv daaih se weic Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo biaux jienv daaih gorx taux naaiv daaih, yie mbuo laangz hnangv nor. Naaiv lingh deic la'haic se hnangv nor. Ziux daaih bun mbuo mienh muoz caux yie mbuo mangc yie mbuo nyei laangz. Naaiv lingh naaiv njiec wuov ndiev deix naaic corc maaih cuotv ndiev nyei, mv buatc nzengc, ndau norm zorng torngv jienv naaic. Jangx taux yiem naaiv, yie oix gorngv deix waac bun mbuo hoz hingv nyei guaav fun la'haic. Mv gorngv guaav fun oc. Ih jaax dongh wuov sienx daaih, yie mbuo sienx daaih nyei Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, mv hitv corc corc naaiv maaih jienv nyei, yie gorngv taux mbuox mbuo mienh muoz. Yie mbuo biaux i kang, aeqv, mbuo mienh muoz nor, hnamv daaih mbuo biaux maaih deix nor, biaux yietc kang mbuo youv jiex Điện Biên saengv wuov deix mbuo biaux yietc kang hnangv. Yie mbuo biaux daaih i kang. Biaux jienv daaih gorx nor nzauh nyei oc, nzauh camv camv nyei. Ih zanc mbuo caux yie mangc naaiv se yie mbuox mbuo mienh muoz taux nduov wuov, mbuo biaux deic-bung, biaux jienv mingh gorx go haic aqv. Mv baac mv go ndongc haaix, mv baac biaux mv jiex mbuo nyei jaav-zei guoqv, mv baac daaih biaux jienv mingh aqv. Biaux jienv mingh gau, taux naaiv daaih, ih zanc mbuo la'kuqv nzengc dongh mbuo biaux nyei kouv-zingh yaac fai maaih deix mienh muoz. Se gorngv mbuo mv la'kuqv nor, mbuo sienx longx Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh. Yie naaiv gorngv deix yie nyei zinh ginx biaux deic-bung nyei kouv-zingh, kouv-naanc an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic muangx. Yie biaux deic-bung, yiem wuov loz-deic-bung nor corc haiz gauh hec deix biaux cuotv daauh kang wuov. Sienx Tin-Hungh daaih zuqc ninh mbuo mienh muoz doic la'haic, hungh jaa la'haic, yie mv zeiz longc mbuo nyei zuiz oc. Mbuo muangx haiz nor, yie mv zeiz gorngv yie laaix mbuo zunc fai hemx yie mbuo, yie cingx biaux daaih. Mv zeiz hnangv nor. Yie gorngv nyei se weic yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih, meih mbuo mv sienx, mbuo maiv nangc mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv zeiz gorngv mv mengh baeqc lorqc, mbuo daaih mv hiuv lorqc. Liuz maaih deix se gorngv hungh jaa zoux hungh jaa nyei gong wuov deix, maaih deix ninh mbuo hiuv deix nyei lorqc. Aa, nduov, yie mbuo buangh zuqc sienx Tin-Hungh daaih, haiz mienv hoic duqv mbuo, zaux duqv mbuo kouv haic. Maaih ziex nyungc yie gorngv jiex daaih wuov, hoic mbuo kouv nyei liuz, yie mbuo haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Tin-Hungh ninh mv maaih haaix nyungc zaux mbuo, mv maaih haaix nyungc hoic mbuo, ninh njoux mbuo biaux ndutv deic nyuoqc yietc liuz zieqc jienv nyei. Douz-koiv mv haih daic, Ging-Sou gorngv mv haih daic nyei douz. Yiem wuov mbuo nyei lingh wuonh douz zieqc jienv yaac mv haih daic, yaac zuqc kouv, ngaatc jienv nyaah, bungx sin bungx qiex nyei nyiemv, ngaatc jienv nyaah diev, yaac mv haih jiex, yietc liuz zieqc jienv yiem wuov nyei. Yie gorngv deix yie mbuo biaux nyei deic-bung. Fih ndaangc yie yiem Aa-Luqc deic-bung, yiem domh ndoqv laangz nor, ninh mbuo heuc domh ndoqv laangz. Yiem 1999 wuov hnyangx, yie dorh jienv nyei dorn-hlo liuz taux daaih 1900 hnyangx-dueiv naaic, yie 11 hlaax mv bei nyei dorngx naaic, yie sienx Tin-Hungh daaih. Sienx Tin-Hungh daaih buangh zuqc mienh gorx-youz doic la'haaix mv mengh baeqc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Aeqv, ninh mbuo gorngv camv nyungc nyauv nyei, yie mbuo ganh diev mv duqv. Yie mbuo ganh diev mv duqv, ninh mbuo heuc yie mbuo zaangc mienv la'haaix. Yie mbuo mv haih zaangc weic zuqc Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, mbuo zungv zaangc. Aeqv, ninh mbuo aengx heuc yie mbuo zaangc mienv nor, yie mbuo mv haih zaangc weic zuqc yie mbuo hiuv mi'aqv. Aeqv, yie mbuo mv haih fungc zoux. Aeqv, haiz gorngv Mungv Laaix deic-bung maaih dauh mbuox heuc Saeng-Daqv. Ninh douc fienx bun yie mbuo hiuv, mbuo Iu-Mienh oc. Douc fienx bun yie mbuo hiuv gorngv yiem norm deic-bung se ndo nyei dorngx, hungh jaa mingh maiv nangc taux fai ziux goux, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv yaac gauh fong deix, weic zuqc mbuo zoux leiz-baaix la'haic nor, ninh mbuo mv taux nor, mbuo haih zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh duqv. Liuz se gorngv hungh jaa daaih nor, mbuo yaac hiuv duqv nor, mbuo yaac haih hec duqv bingx. Weic zuqc hungh jaa, yie mbuo naaiv Việt Nam guoqv nyei zinh ndaangc wuov hingv nor, ninh mbuo hnangv nor, mv bungx nqoi, mv bungx nqoi bun mbuo sienx Tin-Hungh. Aeqv, biaux jienv taux, ziouc gorngv yie mbuo haiz hnangv nor, yie mbuo mingh mangc oc. Maaih deix mingh mangc, maaih deix zungv mingh yiem jienv ndaangc aqv. Yie mbuo mingh mangc, mangc liuz buatc nzauh nyei, mv maaih liangx mv maaih ndeic. Liangx-ndeic se zoux mbiauh hnangv, zuangx mbiauh nyanc hnangv, zaqv daaih zuangx hnyangx taux i hnyangx nyei ziangh hoc, ndau zamv mi'aqv, mv benx mi'aqv. Haiz nzauh nyei mv baac mv haih fungc zoux, weic zuqc laaix Tin-Hungh nyei en, nyei njoux en, mbuo mv haih fungc zoux, oix zuqc mingh hnangv. Mv mingh yaac mv duqv, oix zuqc mingh hnangv. Aengx mv haih fungc zoux aqv. Zuqc biaux. M'daaih hnangv haaix nor yaac baac, mangc mv haih mingh mv baac daaih oix zuqc mingh hnangv. Aeqv, biaux mingh taux yiem jienv, taux wuov, mingh yie mbuo zinh ndaangc nor se Mungv Laaix Saengv, Mungv Laaix Saengv oc. Mungv Laaix Saengv. Ih zanc nor ninh mbuo tiuv daaih gorngv Ndietv Mbien Saengv nor. M'norm saengv zinh ndaangc se benx yietc norm saengv hnangv. Ih zanc ninh mbuo tiuv daaih, ninh mbuo mv zeiz tiuv oc, caeqv daaih benx i norm saengv. Yie mbuo yiem naaic yiem duqv mingh taux yie mbuo 2001 wuov hnyangx, hnyangx-daauh yie mbuo zih hlaax naaic yie mbuo biaux mingh taux naaic bienh jienv hmuangv doic mingh. Yie mbuo nyei liangx-ndeic naaic mv maaih haaix nyungc. Yiem wuov loz-deic-bung nyei lingh deic naaic mv maaih hnangv naaiv nzueic, mv baac yie mbuo maaic mv duqv nyaanh, maaic mv duqv weic zuqc gorx-youz doic la'haic, mbuo Iu-Mienh gorx-youz doic la'haic maiv daan hnangv. Jien-fouv hungh jaa ninh mbuo yiem laangz zaangc nyei jien-fouv ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv bun maaic. Yie mbuo mv haih maaic, ziouc wuov guangc jienv biaux. Biaux cuotv mingh zinh nyaanh nor, yie gorngv yie ganh nyei nza'hmien buonc oc, maaih deix mienh muoz-doic se hnamv daaih ninh mbuo maaih nyei gauh camv yie. Ganh nyei nza'hmien buonc nor, yie mbuo juqv laanh mienh. Yie mbuo daaih maaih juqv ziux Việt Nam nyei zinh, dorh jienv mingh taux wuov deic-bung, yie mbuo cingv cie yietc laanh naaic 400 lengh cin, yiem yietc muonz gong dapv jienv cie yiem wuov, bieqc wuov Mungv Laaix Faam Dorngh deic-bung mingh, gan jienv gemh mingh oc, gan gemh mingh biaux cuotv Mungv Hung faaux jiex yiem yie mbuo domh ndoqv laangz gorngv faaux jiex mbaengx-daauh nor wuov. Biaux jienv mingh lungh muonz zanc nietv jienv dienx tongh maaih deix mv maaih mienh nyei dorngx. Maaih mienh nyei dorngx mv gaamv nietv dienx tongh. Huaax jienv mingh, nyeiz jienv ga'naaiv, nyeiz jienv gu'nguaaz, gu'nguaaz nyiemv, mv haih fungc zoux ga'nziex. Wuov gu'nguaaz nyiemv mienh haiz dangv zuqc mienh mv bun mingh. Hnangv haaix yaac longc za'eix, longc daav za'eix biaux taux cuotv. Mv bun haaix dauh buatc, biaux taux cuotv mingh. Mienh daaih taux biauv, zueiz jienv biauv zuov, mv baac daaih lorz za'eix lorz qangx biaux taux cuotv. Cuotv mingh, biaux jienv gan gemh mingh, jauv mv gaamv yangh, yangh lomc mingh. Lungh muonz zanc nyorng jienv mingh yietc muonz muonz njang, hiuv duqv haaix norm dorngx mv maaih mienh, lungh hnoi zanc mingh. Haaix norm dorngx maaih mienh, bingx jienv lungh muonz mingh. Biaux jienv cuotv ga'naaic faaux cuotv Muov Hung deic-bung, yangh Muov Hung gemh wuov jiex, gemh jiex cuotv wuov huaav, mbienv bieqc wuov huaav, Mungv Laaix deic-bung, gapv-jaaix nyei dorngx mbienv cuotv Mungv Laaix deic-bung. Maaih Janx-Miuh gorx-youz mienh muoz-doic nyei Tin-Hungh nyei cien hnamv, ninh mbuo dorh yie mbuo yietc kang jiex yietc kang, zipv yie mbuo longx gau. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Ih zanc maaih deix sienx longx Tin-Hungh nyei, maaih deix cuotv Tin-Hungh aqv. Dongh wuov zipv yie mbuo longx gau wuov deix wuov, haih haaix nor zoux, Tin-Hungh ganh nyei za'eix tengx ninh mbuo hnangv. Liuz, biaux jienv mingh cuotv mingh, dapv jienv cie mingh yietc muonz lungh njang, taux cuotv daaih aengx yangh jauv. Yiem wuov huaav mv gaengh cuotv cie nyei ziangh hoc yie mbuo mingh buo hnoi yietc muonz gong nyei dorngx, aeqv, taux norm dorngx nor, Janx-Baeqc Miuh gorx-youz aengx zipv yie mbuo yiem norm mbaengx-ngaamh. Yiem wuov ninh mbuo nyei ndeic-liuh, bingx wuov ndeic-liuh. Bingx yietc muonz aengx cuotv daaih zaangh jienv cie mingh. 10 norm mv bei nyei dorngx, yie mbuo dapv bieqc cie, aengx mingh taux lungh ndorm buo norm, biei norm nyei lungh njang nyei ziangh hoc, biei dimv lungh njang nyei ziangh hoc, cuotv cie daaih. Aengx cuotv cie daaih aengx yangh zaux biaux mingh. I hnoi yietc muonz, hitv yietc muonz ndaamv-jauv, aengx mingh i hnoi nyei dorngx cingx daaih taux yie mbuo yiem nyei dorngx. Mingh taux wuov yiem jienv sienx Tin-Hungh, za'gengh buatc mienh muoz jorm hnyouv sienx longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh longx gau. Mv baac jiex daaih Saadaan zoux nyei gong caeqv jiu-baang nzanx, mv maaih dorngx zoux nyanc, se weic laaix baamh gen nyei ga'naaiv yungz orv sin nyei jauv mv maaih, mv haih fungc zoux, oix zuqc caeqv nzanx jiu-baang. Maaih deix gorx-youz doic caeqv nzanx daaih yiem naaiv ndaangc, yiem jienv naaiv ndaangc, dongh 2005 wuov hnyangx, ninh mbuo biaux njiec naaiv. Yiem 2001, maaih deix 2000 wuov hnyangx ninh mbuo zungv biaux taux Mungv Laaix deic-bung, dongh yie mbuo yiem norm laangz wuov. Taux 2005 ninh mbuo aengx biaux njiec naaiv yiem naaiv. Daaih yie za'gengh nzauh gau ninh mbuo mienh muoz. Yie buatc ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh nyei, hnamv Tin-Hungh nyei wuov deix mienh muoz-doic. Yie gorngv naaiv hnangv zuiz zuiz meih mbuo dongh yiem jienv nyei wuov deix mienh muoz-doic nor, mv baac yie hnangv nor gorngv se weic zuqc ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong wuov deix mienh muoz biaux jienv cuotv nzengc daaih, dengv bieiv nyei mienh cuotv daaih. Aeqv, ninh mbuo cuotv yie za'gengh nzauh kouv gau mv fungc aqv, mv baac mv haih fungc zoux, mv maaih zinh mv maaih nyaanh. Yie mbuo yiem loz-deic-bung, jangx yie gorngv wuov, juqv ziux nyaanh daaih taux naaiv Mungv Laaix deic-bung liuz, nzengc mi'aqv, maaiz duqv 1000 jaan cuqv oc, 1000 kilo jaan nyei cuqv. Daaih yie mbuo juqv laanh mienh nyanc gau maiv nangc dorng hnyangx nzengc mi'aqv. Mv maaih zinh mv maaih nyaanh longc, maiv ginx jiex yie mbuo zoux liangx-ndeic. Miev yaac siex gau, nzauh gau oc. Hmuangv doic zinh nyaanh zoqc mingh taux wuov, hmuangv doic la'nyauv daaih, gorngv mbuo dorh zinh nyaanh la'haiz mingh longc, maiv haih longc zinh nyaanh. Hnamv daaih za'gengh mv maaih zinh nyaanh weic zuqc zinh nyaanh zoqc haic. Mingh taux wuov maaiz duqv norm caeng, maaiz duqv norm yienv, liemh ziqc suangx yaac maaiz mv gaux homc, yaac m'daaih nzengc mi'aqv. Aengx mv haih fungc zoux. La'nyauv gau, yie zungv za'gengh taux ih hnoi yie gorngv cuotv bun mbuo mienh muoz duqv hiuv. Nauv gau yie nyei hmuangv doic naaiv, yie zungv hnamv nzengc mi'aqv. Jaa-kaiv deix piatv Tin-Hungh, jaa-kaiv deix mv sienx Tin-Hungh. Se gorngv yie, ninh mbuo aengx, yie longc qaqv daux gaux oc. Se gorngv yie mv daux gaux, mv maaih Tin-Hungh tengx yie nor, yie hnamv daaih yie mv haih yiem mi'aqv, weic zuqc hmuangv doic nyauv daaih mv haih fungc zoux. Za'gengh aengx gauh nyauv deix nor, haih biaux nzuonx mi'aqv. Yie ganh nzuonx, mv baac hmuangv doic nor yie mv dorh nzuonx lorqc. Ninh mbuo nyauv daaih yie mv haih fungc zoux, yie oix nzuonx. Baac mv nzuonx, zoux gau taux wuov, yiem jienv daaih gau 2003 naaic hnyangx, mv deix gorx-youz doic biaux daaih aengx nzauh yietc baan, mv maaih zinh mv maaih nyaanh biaux. Liuz, nzauh gau mv fungc zoux aqv. Zoux gau ninh mbuo daaih ndaangc, yie aengx yiem wuov zoux jienv Tin-Hungh nyei gong, dorh jienv jiu-baang, yie wuov sienx Tin-Hungh. Sienx gau maaih ziex nyungc Saadaan zoux nyei gong nyauv gau, yaac sienx fim yaac mau jienv njiec. Yie mv maaih haaix nyungc za'eix noic duqv ninh mbuo faaux, mv maaih haaix nyungc za'eix noic duqv ninh mbuo dongh hnyouv. Jiu-baang nyei gong-mienh maaih yaac maiv dongh hnyouv, maiv dongh hnyouv liepc jiu-baang, maiv dongh hnyouv ceix jiu-baang. Jiu-baang doic yaac maiv dongh hnyouv, yietc laanh yietc bung mingh, yietc laanh yietc nyungc za'eix, yietc laanh nyungc eix sienx. Maaih deix sienx longx, maaih deix mv sienx longx. Liangx-ndeic mv maaih, zoux jienv laangh qangx, ziex nyungc nyauv nyei sic, saeng-kuv nyanc mbiauh la'haiz, maaih deix yaac za'gengh zoux cunv saeng-kuv la'haiz, ziex nyungc nyei, mangc duqv nzauh gau, mv haih fungc zoux. Longc qaqv daux gaux, daux gaux gau Tin-Hungh kuaai jauv yaac mv bei. Yie se gorngv hnangv naaiv mv baac yie mv hiuv dingc. Tin-Hungh buatc yie mv maaih qaqv diev mv hingh aqv. Nziex haih piatv Tin-Hungh aqv mv bei. Tin-Hungh buatc yie hnangv nor, yie mv maaih nyaanh wuov nzunc yie daaih hoqc Ging-Sou yiem Hà Nội deic-bung, hoqc Ging-Sou yiem wuov Meiv Guoqv nyei jiu-baang nyei fin-saeng daaih njaaux Ging-Sou nyei leiz. Yie daaih i norm leiz-baaix, yietc norm leiz-baaix mbuo Iu-Mienh njaaux, yietc norm leiz-baaix Janx fin-saeng njaaux. Njaaux liuz, mv dauh fin-saeng, yie mbuo jiu-baang fin-saeng ih zanc yiem ninh nyei biauv, yiem wuov ndiev dongh mbuo mbuov norm wuov norm wuov. Dongh norm naaiv, norm naaiv, norm dorngx norm naaiv. Naaic ninh heuc maaih wuov phone, maaih điện thoại, ninh heuc daaih mbuox yie daaih mangc deic-bung daaih nziaauc deix, hoqc duqv Tin-Hungh nyei jauv daaih yiem ninh mbuo naaiv njaaux deix. Wuov zanc ninh mbuo coqv hoqc njiec daaih, ninh yaac mv duqv mingh buangh fin-saeng, mbuo Iu-Mienh fin-saeng liuz buangh Janx fin-saeng hnangv, hnamv daaih maaih camv nyungc, ninh yaac fih hnangv nyei maiv duqv hoqc taux. Ninh oix yie, doz yie hoqc taux nyei, oix daaih naaiv njaaux deix jiu-baang mv bei. Heuc gau yie mv maaih nyaanh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mv hiuv duqv mv dauh zipv yie mbuo daaih hoqc Ging-Sou mv dauh fin-saeng naaiv, yiem mbuo Iu-Mienh fin-saeng fai Janx fin-saeng tengx nyaanh ninh, yie mbuo mingh yietc nzunc ninh tengx deix cie nyaanh yie mbuo nzuonx. Yie ziau naaic zorqv m'deix cie nyaanh zungx jienv daamv njiec naaiv deic-bung daaih mangc deic-bung. Se gorngv yie mv maaih zinh nyaanh nzuonx, yie bietv gong lorz zinh nyaanh nzuonx. Hnamv zaqc hnamv hnangv nor, za'gengh hnangv nor njiec naaiv daaih ei jienv ninh nyei waac, ninh heuc nyei waac njiec naaiv daaih yiem duqv aav lamh maaih yietc hlaax nyieqc mv bei nyei dorngx, yiem 7 hlaax, Yie njiec naaic Hà Nội deic-bung daaih mbuo mienh nyei 7 hlaax. Njiec naaic Hà Nội deic-bung daaih, zoux gau taux yie njiec naaiv daaih, mv zeiz 7 hlaax lorqc, tov zuiz, 9 hlaax nyei dorngx oc, 9 hlaax nyei dorngx, yie njiec Hà Nội deic-bung daaih taux, yie daaih taux naaiv 10 hlaax liuz, yiem naaiv caux ninh mbuo jiu-baang mienh muoz jiex liuz hnyangx yie cingx nzuonx. Nzuonx mingh nzauh gau zorqv daaih taux naaiv jiu-baang doic heuc yie daaih naaiv yiem aqv. Hnangv nor maaih ziex nyungc nyauv daaih nziex meih diev mv hingh, meih nyei sienx fim diev mv hingh nziex haih piatv Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc la'nyauv daaih meih diev mv duqv. Maaih ziex nyungc yie se mv gorngv cuotv bun mbuo muangx, baac yie gorngv taux hnangv nor. Aengx biaux jiex daaih nzuonx mingh mv norqc mv faih fungc zoux aqv. Mv maaih nyaanh. M'sieqv dorn mbuo mingh lorz norm nziaaux faan maaic hungh jaa janx, janx oc, ninh mbuo siou wuov norm nziaaux faan. M'sieqv dorn mbuo mingh siou duqv deix norm nziaaux faan daaih maaic, gaeqv daaih maaic, maaic duqv deix nyaanh daaih buo ziux oc, buo ziux Việt Nam nyei nyaanh. Yie mbuo zorqv daaih zoux cie zinh daaih taux naaiv, aengx zengc deix, maiv nangc maaih yietc ziux oc. Yie aengx maaiz duqv deix. Yie mbuo biei dauh, i dorh yie deix i dauh sieqv faix, caux yie mbuo i hmuangv daaih taux naaiv daaih maaih deix nyaanh naaic, maaiz duqv mbuoqc hmueiv, aengx maaiz duqv i norm caeng. Jiu-baang doic aengx dongh yie gorngv dauh fin-saeng naaiv, ninh aengx buatc yie mv maaih, ninh aengx dorh duqv norm daaih bun yie zouv lai. Yie maaiz duqv i norm, maaih norm zouv hnaangx, maaih norm faix nyei zouv lai. Daaih yiem naaiv nzauh gau mv maaih fungc zoux, bangc kaux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx jienv. Zoux yietc hnyangx cun-gaeng hnamv jienv taux hnyangx-daauh hnyangx-mueiz duqv siou aqv. Taux naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo hnangv mbuo hnamv mbuo oix nyei wuov jiu-baang mienh muoz doic aqv. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix mienh muoz, mbuo haiz liuz, mbuo oix zuqc jangx jienv. Mbuo baamh mienh nyei eix maiv zeiz Tin-Hungh nyei hnamv cuotv daaih, maiv zeiz maiv doix Tin-Hungh nyei za'eix. Hnamv jienv taux hnyangx-daauh ndaangc maengx wuov hnyangx wuov ninh mbuo zoux ndiangx-ndoih, yietc jaan duqv 2500 taux 3000 jaaix nyei, ninh mbuo maaic duqv nyaanh camv nyei. Yie daaih taux naaic hnyangx, liemh zeih ninh mbuo nyei công ty nhà máy wuov, waaic ninh mbuo nyei zoux wuov ndiangx-ndoih nyei biauv naaic, zoux wuom cuotv doqc wuov mbiauz yiem wuov domh ndaaih doqc daic. Ninh mbuo hungh jaa baanc ninh mbuo ndiangx-ndoih ziangv naaic liemh zeih ndortv jaax njiec daaih 900 kuaaiv taux 800 kuaaiv taux 900 kuaaiv taux 1000 kuaaiv hnangv. Oix ndiangx-ndoih longx nzueic nyei hnangv nor. Zoux bun yie nzauh gau lorz mv duqv zinh nzuonx, mingh dorh nyei maa caux nyei youz. Zoux gau nyei youz se yie mbuo zoux ndiangx-ndoih ninh daaih daqc. Dorh nyei maa caux yie deix i dauh dorn hlo. Nzauh gau mv fungc zoux. Mongh longh ziex nzunc, yiem wuov liangx-ndeic zoux jienv gong, hnamv taux yie mv deix fu'jueiv, hnamv taux nyei maa. Mongh longh njangc i nzunc yiem wuov liangx-ndeic, yiem wuov biauv zouv hnaangx, ngamv jienv daaih nzauc gorn buov douz, mongh longh njangc i nzunc. Nzauh gau mv baac mv haih fungc zoux, longc qaqv daux gaux mbuox Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh hnangv nor tengx yie haih biaux duqv ndutv naaiv deix sic. Daux gaux gau Tin-Hungh koi jauv bun yie, bun nyei youh diex mbuo ninh mbuo yaac mv daaih. Ninh tengx yie longc biauv duqv buo ziux nyaanh. Daaih yie yiem ndau zorqv jienv nzuonx mi'aqv. Nzuonx mingh longc deix mi'aqv. Nzuonx mingh aengx dorh ninh mbuo. Nzuonx mingh yaac se Tin-Hungh nyei za'eix tengx maa mbuo aengx zoux duqv deix mbiauh. Aengx mingh gaeqv norm nziaaux faan la'haic aengx duqv deix. Fih hnangv nyei maaic duqv deix nyaanh cuotv jauv, dorh jienv daaih taux naaiv daaih. Ga'naanh gorngv mv fungc aqv. Bangc kaux Tin-Hungh jiu-baang doic laanh nzie laanh tengx jienv yie. Ih zanc duqv yiem jienv hnangv nor mv baac yie jomc nyei. Ih zanc yie zuqc mv zeiz gorngv yie benx yie butv zoih yie hnangv nor gorngv mbuox mbuo mienh muoz. Jomc gau, yie ih zanc yie jomc nyei mv baac yie hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh, maaih Maaih hnoi Tin-Hungh haih zoux duqv ziex nyungc dongh wuov Tin-Hungh yie hnamv mv zaic nyei Tin-Hungh zoux jiex daaih bun yie wuov. Yie hnamv jienv nqa'haav hingv Tin-Hungh aengx oix zoux bun yie hnangv nor, yietc kang jiex yietc kang nyei haih mingh duqv taux tin-dorngh guoqv. Mienh muoz gorngv setv mueiz, yie tov mbuox meih mbuo mienh muoz doic, dongh yiem njiec nyei mienh caux yiem njiec naaiv jiu-baang, yiem njiec wuov jiex nyei jiu-baang, dongh mbuo biaux deic-bung nyei wuov deix. Mbuo mv biaux nyei, mbuo haiz liuz yie mbuo nyei zinh ginx, mbuo yaac longc qaqv kaux wuonv Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, fu-sux jienv Tin-Hungh. Yietc kang jiex yietc kang mbuo buangh nyei sic Tin-Hungh oix tengx mbuo jaiv ndutv. Aengx nduov wuov, mbuo yiem njiec biaux deic-bung nyei mienh muoz, mbuo haiz yie gorngv mv deix waac daaih an jienv naaiv bun dongh wuov gox nyei mbuo daaih biaux deic-bung kiuv duqv kouv nyei wuov deix, mbuo la'kuqv mbuo nyei kouv-zingh mi'aqv wuov deix, fai mbuo daaih duqv eix haiz maiv kouv, haiz naaic benx fai-fiuv nyei sic, haiz naaic maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo longx-longx hnamv, longx muangx dangh, longx zaah mangc gaax, mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo haih hnangv nor duqv nyei fai? Maaih deix mbuo zungv namx hnyouv mi'aqv, mv sienx Tin-Hungh aqv. Yie jangx zuqc haiz mv haih fungc zoux, yie ganh nyei maengc yaac mv maaih dauh korv-lienh, baac maaih Tin-Hungh korv-lienh. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mv maaih dauh korv-lienh, mbuo zuqc hnamv taux Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei. Tin-Hungh cingx dorh mbuo njoux mbuo cuotv daaih, bun mbuo yietc kang jiex yietc kang nyei, bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Maiv duqv haaix nyungc fuqv, mv duqv baamh gen nyei haaix nyungc kuv fuqv, mv duqv baamh gen nyei haaix nyungc zingh nyeic, zinh zoih jaa zinc, jaa ndortv jaa jomc hnangv, mv baac mv haih duqv haaix nyungc fuqv. Mv baac Tin-Hungh nyei fuqv oix nzie mbuo, Tin-Hungh oix njoux mbuo yiem nqa'haav mbuo nyei lingh wuonh wuov hingv wuov. Mbuo laaix mv deix jauv mbuo biaux ndongc naaiv kouv, biaux jienv yietc kang jiex yietc kang, yietc dorngx jiex yietc dorngx, ziex kang nzauh, ziex nyungc nzauh, mv baac mbuo mv jangx zuqc Tin-Hungh nyei en mi'aqv. Mbuo biaux cuotv Tin-Hungh mingh, korv-lienh gorx mbuo nyei cien-ceqv muoz-doic. Mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo buatc liuz yie norm video, mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Yie aengx gorngv taux, nyaqv taux mbuo fu'jueiv nyei fu'jueiv yaac zeiz, ganh dauh nyei fu'jueiv yaac zeiz. Mbuo oix zuqc jangx zuqc Tin-Hungh nyei en njoux yie mbuo domh mienh hnangv haaix nor, dorh jienv yie mbuo domh mienh hnangv nor dorh jienv mbuo biaux ndongc naaiv kouv. Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mv zuqc mienv hoic mbuo. Mbuo mv hiuv duqv mienv hnangv haaix nor, mv hiuv duqv mienv nyei za'eix hnangv haaix nor, hiuv duqv mienv hoic mbuo hnangv nor, mv baac mbuo oix zuqc jangx zuqc nyei maa mbuo siangx zungv, nyei die mbuo zungv siangx zungv dorh jienv yie mbuo biaux daaih sienx Tin-Hungh. Naaic mienv za'gengh nduov hoic yie mbuo kouv, yie mbuo cingx daaih biaux daaih oc. Mbuo lunx mv deix, mbuo mv gaengh duqv seix jiex mv deix mueiz naaiv, mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv domh mienh nyei en-zingh dorh mbuo cuonx daaih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo maaih camv dauh nyei mienh lunx mbuo cuotv Tin-Hungh nyei guoqv mi'aqv. Tov mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tov mbuo nzuonx daaih goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Ih hnoi yie gorngv nyei se nyatv gorngv taux kouv-zingh nyei jauv bun meih mbuo gox wuov deix caux jienv mbuo lunx nyei, yie mbuo dorh jienv biaux wuov deix maaih deix corc mv dorh daaih taux naaiv cuotv seix daaih wuov deix. Hoz hnoi hoz hingv tov mbuo kuaai yiem norm video, video daaih mangc. Liuz mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh. Maaih mienh ziex norm guoqv nyei lengc jeiv gorngv taux wuov I^saa^laa^en Guoqv nyei deic-bung ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Yiem gorn ninh mbuo daaih sienx jienv Tin-Hungh daaih aqv. Ninh mbuo daaih hiuv duqv Tin-Hungh se zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Ninh mbuo daaih sienx jienv daaih taux ih zanc aqv. Ninh mbuo yaac daaih sienx jienv nyei, mv baac mbuo zoux haaix nyungc bieqc daaih i ziex hnyangx naaiv hnangv. Mbuo yaac gorngv mv maaih Tin-Hungh, mbuo aengx cuotv Tin-Hungh mingh zoux haaix nyungc. Meih mbuo mienh muoz, maiv dungx hnangv nor laaic. Mv dungx laaic gorngv mv maaih Tin-Hungh. Mv maaih Tin-Hungh, lungh ndau yiem haaix cuotv daaih, baamh mienh yiem haaix cuotv daaih, mbuo lorz gaax ninh nyei gorn-baengx yiem haaix cuotv daaih. Tov mbuo mienh muoz dauh dauh muangx liuz haiz liuz, lomh nzoih longc hnyouv kaux wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh, taux daauh taux mueiz, duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv, njang-laangc nyei guoqv, maiv zuqc njiec deic nyuoqc nyei douz buov mbuo. Laengz zingh mbuo mienh muoz caux jienv yie muangx naaiv norm video, muangx naaiv norm video. Meih mbuo mangc buatc haiz oix mangc oix gorngv, oix haiz yie gorngv nyei nor, tov meih mbuo maiv dungx korv-fiqv, zatv mbiaauc maengx wuov bung, maaih norm nzangc siqv nor wuov, zatv bieqc mingh, aengx zatv jienv norm lingh daaih bun yie. Da'nyeic hnoi yie aengx oix gorngv norm daaih yie lorz jienv ziux jienv yie mbuo nyei dorngx yietc kang, yie mbuo biaux jiex yietc kang wuov bun mbuo mangc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv yiem njiec lungh ndiev mouz dauh duqv mangc buatc muangx haiz nyei, tov daux gaux weic deix yie mbuo jiu-baang nyei mienh muoz doic la'haic. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic oc.